Hey, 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 my people, how una dey o? I greet una according to una time o. I don come again with another story, with another gist. Una know say time gist no dey carry last, my people, as the matter dey fall enter the social media space kpankan. Na so time gist dey carry am come give una. Another one don set again, my people. Yul don go use the mouth put himself for wahala. My people, make una come see matter, make una come hear o. Yul, eh? No time, eh? Ola in-law, e colleagues, people no go take talk to am, my people. They go definitely dey talk to am every time because him be like rotty egg when they go open the basket and the way e go take smell come. Even when e no do wetin dey wrong, people go still even jump at am. Even though when e do wetin right, people go still talk. My people, wahala they say no dey finish o. E gbese for everywhere, my people. Yul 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 don enter one chance again o. E don go chook himself for where e no suppose chook himself put. Hey, hey. My people, make una come see matter o. Na post e say him post o, when e go take write say him love him country Nigeria, him love him country o. Hey, my people, na this one don cause problem o. Na there e colleagues and online follow and online in-law follow and tell am say why you no go like Nigeria, because na only Nigeria na dey accept this nonsense wey you dey do. So na only Africa na these things dey happen. Western country, they no dey do all this one. Fear no go let you talk say you marry woman for court, come go marry another woman again. Where they dey do am? Na only this your country here they still dey do am. My people, make una see matter o. As I first dey talk am before, say anything wey Yul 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 do, eh, people must see one side put, so people must talk put, because why? Na him don sell himself out, na him cause the wahala wey dey worry am, na him cause am. People, they dey shook mouth put for a matter like this, my people. If you go the comment section, my people, you go see am say e no dey funny at all o. You go even tire say whether e get another thing wey him put there. A lot of people follow am, my people, the way they take talk to am sef go reach extent. One lady talk say, ah, Yul no be person at all. Say na Yul na cause am when Judy Austin bestie wey they call Sarah Matthews take insult Maine. Say na because of the hand wey Yul Edochie put for am, na im make am fit put mouth for inside their affair. My people, no be small matter o, the way they take talk to Yul Edochie. My people, if you really look this matter, who we go blame for this matter? Who we go talk? If you really look am, my people, na Yul Edochie we go blame for this matter, because if no be him really sell him family come out, I no believe say all this thing go happen o. Because we dey our house jejeje, if no be him come out say him wan hold to his responsibility, na him make am him go shook him hand for where no suppose. Say him wan hold to his responsibility, him better marry am than say him dey shook for here, dey shook for here, dey shook for here. Na him make am say na him only him one be the man standing, na the rest men na so all of them dey do am na. Wahala no dey finish, my people. Now him dey hide the face, na him no know where go hide the face. My people, una dey see how the matter dey go for this Yul Edochie o, because that make a lot of people, they love Maine reach like that. No be say Maine na saint or say she no still get her own for body. She get her own for body, but people see the way she take dey present herself. They dey see how she take dey quiet. She no dey too talk. Na once in a while she dey come out. When she see say the matter don still too much, she go still come out, come address. Just be like when Yul Yul Yul, na only him one go run come out say him na full-time polygamist. Nobody answer question, na him come talk. Tomorrow na him go still dey beg woman. Woman wey you dey beg, this one na woman wey don let you know say there is no how over her living body she go accept a polygamous home. Due to say maybe the woman, e don get reason, e get why she say she no go accept am. She no sell her self-esteem. She feel say if you comot for the way, other men dey around, people dey, capable people dey around. E no be handicap, e go fit find ways for herself. And she na woman wey dey fight for herself. She be industrious woman. My people, una dey see how the matter be. Na all this one, as I dey always talk am say, na shocktalize Yul Edochie. Yul no know say Maine go fit stand, e go fit become somebody wey she be today. Yul just feel say if this thing happen, e go break her down a little bit, then she go accept am. Yul, but Yul no know say, na make I dey say man propose, God dispose. Yul no know say the plan wey God get for Maine, e different. different from the one wey e get. My people, una dey see the matter. Na im make am every time, people dey give am gbos gbas gbos because im come out now say make everybody comot mouth for im matter o, make dem leave am, make dem face their own matter. Oga, who wan comot mouth? Nobody, because na national cake be this one. Na you first carry am come national TV, make we come pop nose mouth put. Na im make am you dey see wetin you dey see, because if you know say you want am private, you no suppose come out come talk am come out. As you don talk am come out, na public food, so anybody can go there and eat. Una dey see am, my people. Na im be the matter wey e dey o, my people. As we dey hear am now, say make I run kitikiti, make I come tell my people say Yul Edochie, e don put himself for trouble. I love my country don become another thing. Dem don change am for am for e comment section. Dem don give am woto woto like say tomorrow no dey. Online in-laws don give am. They are not funny, eh? They are not liking it, and you don hear am hot, my people. Una dey see, una dey see how the matter dey go day by day now, my people. And day by day now, if una see am now, May just dey excel. Good good thing just dey come her way. She dey sign endorsement as if say she dey pour water for body, my people. See matter now. You wan try, you wan go there. She's on the lead o. We no come see Gbaza Queen now say she don sign endorsement. We no see am. She no get time. She no get time, my people. Mo believe say she no get time. She dey busy with her movie, this thing wey she dey shoot as a producer. Now, e no easy to be a producer. What una think, my people? Wahala dey say no go finish o. You don enter gbese, and I no know whether this gbese go come out for inside. But before I continue the matter, my people, make I greet my correct correct people wey dey the house. Make no be like say time gist no get respect. I get respect full yekete. My people, how una dey? Na I greet una according to una time. If today na your first time wey you dey come across my channel, or you don dey watch me for long, you never subscribe, abeg make you do me favor, make you hit on the subscribe button, make you put the post notification bell on, so that whenever I upload new video, you go be the first to watch. My returning subscriber, twale twale for una. I no take una love for granted. As una dey support me, na so good good thing go dey follow una. My people, una don see the matter wey dey the ground now. How you don go take use him mouth put himself for wahala. How online in-laws and colleagues don give am woto woto. They tell am say now now when things still dey hand now, e no try repair him family, e no try put things together. But although they know say May don move on o, because it is written all over May say May don move on, May don tire for the marriage, say nothing go bring her come back, because you, on the other hand, no already quit polygamy, because e don let us know say e na full-time polygamous man. And as we dey see am now, e no want make shame come. E na odogun, wetin e talk, e no wan change mouth, my people. Na im dey be the problem o, because they say they don even talk for family meeting concerning this matter, but Yul Edochie say e no fit change mouth. My people, na im be the matter o. Abeg, make una no forget to help me share this video. Make una no forget to like as well. Una know say this place, everybody dey entitled to use our opinion. Una know say this place, we dey give am hot as e dey be. My people, as I dey always dey talk am say, wahala dey say e no dey finish. You don enter igbese wey e no go fit come out. Wetin una think for this matter, my people? Make una tell me for the comment section, make we discuss the matter. How see the matter dey go, my people? Na so we see am o, because you oga, you say e no go fit carry mouth go back. Wetin e don talk, e don talk am. E say e na the odogun, so e no go fit change mouth. My people, na be the tori o. Make all of una stay safe. I go see una for my next upload. Una bye bye o.